2 Gawrliqtu sanqbof. 2 Gawrliqtu sanqbof heu-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof-anr nae oetsaf ghae taq-euq yaerbof yawshuif lafkhoer nae yaef pur tiq pur mae. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu sanqbof-aq, aqdui yaerbof lafkhoer 1 Gawrliqtu hawr-eu 2 Gawrliqtu sanqbof laer gui law hawr khawfni, aqdir aernar, ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heu nyiq pur taef-aer maqngeur-eu nuideuq khawf bofnaeq-eu jeq nga laer yagui mawr-eu mae. Gawrliqtu Kalizaq armur heu aqjox-aer baelar laq aernar, ghaqkhaer Pawrluv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae tiqjawr, Gawrliqtu Kalizaq armur heu bae ngae, meuq heu meuq-anr tiqkhof taf tiqpav jawr nae Kalizaq armur heu mur bae yaf-euq mae. Garkawv heukawv-aq, ghaqkhaer deuvma 18-euq lafkhoer bofanr taq-euq gar yagui mawr-eu mae. Khoernar, ghaqkhaer Pawrluv yawqgar yawq Kalizaq armur yawqmur yawq bae-ir-eu laer ir ngae tiqjawr, Gawrliqtu Kalizaq armur-euq garkawv maqmuiq-eu jeq yagaq-awr nae, gardzaq garkawv khoer shawq-eu laer 1 Gawrliqtu sanqbof bofanr naeq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq tiqdeuq na ghaqkhaer Pawrluv-anr maqhageuf-aer dawqdoer ngaeq-eu garkawv ghaqkhaer Pawrluv yagaq-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr irmawr-euq mae. Gawrliqtu Kalizaq armur-anr irmawr-euq khoerngae pov aqyawf aerkeuv taq-euq lof-aer nar, noeqshaq-eu lafkhoer irmawr-eu laer aerkeuv taq-euq mae. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv 2 Gawrliqtu sanqbof bof-eu heu-aq, myavbir dovdov-aer bofnaeq-eu sanqbof ma laer khawf aertaq-euq gar yagui mawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Gawrliqtu Kalizaq armur tiqpav na deuq aqyawfmaf iqbax sharpyaeq-awr laeq-ir mir-a laer aer-eu gar ghaqkhaer Pawrluv ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bofnaeq-eu gar yagui mawr-eu mae. 2 Gawrliqtu sanqbof heu-aq, smq pav smr dzanq birpav nya-euq mae. Ardanq bae-eu dzanq-aq, deuvma 1-anr nae 7-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Gawrliqtu Kalizaq armur tsaqler dzoerler-awr ghoer-awr gaq-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Deuvma 8-anr nae 9-anr keuvni-aq, Kalizaq bif-awr damq-eu garkawv bofanr taq-awr, arsaq saq-ir-eu dzanq-aq, deuvma 10-anr nae 13 keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv-anr noeqdoer-eu deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv nae aqjox-aer aerkhof naeq-eu garkawv bofanr taq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 1-anr nae 2-euq lafkhoer-aq, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq shar-eu gar nae ardanq baelar-euq mae. Aqyawf gardzaq garkawv jav-eu lafkhoer khawf, nuima bi sarlar naeqlaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ma laer ardanq baelar-euq mae. Aqyawf Gawrliqtu Kalizaq armur-anr irmawr nae nuima maqsar-eu yawqjeq navluf, aqyawf iqbax pyaeq ma, gaq ma laer yawduq bibaw ni bofnaeq-eu nga laer khawf mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae Gawrliqtu Kalizaq armur ghaqkhaer Pawrluv-anr maqnoeq poeq maqnoeq muiq-aer byaerdzae mawf-eu la laer yaerbof lafkhoer guihaw ngae mawrlar-euq mae. Aqjeq mirnae aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv-anr noeqdoer-eu nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv-aq irshaq shaq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-euq gar mr gar khawf aqcawq nae khaeqkhaeq-aer shaqzanq yadaq-eu mirnae, aqyawf nymr maqbaw-aer aqyawf-euq mawrdo-anr hawngae aqghaer shaevdzeuf khawf hawmuiq-eu jeq maqanr-eu mirnae hawteq naeq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf dawq ngaeqngaeq-eu khoer khawf, aqcawq lof-aer maqkeuv, aqcawq lof-aer maqnya, aqcawq lof-aer maqdur nga laer nya dzaeq muiqdzaeq-eu deuq-anr noeqpoeq noeqmuiq-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqcawq lof-aer maqnya keuv nga laer noeqdoer-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-euq baqdanae aqyawfmaf shafdawr-eu nga laer mawrlar-euq mae. Heu-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv yawkhav-aer Gawrliqtu Kalizaq armur-anr maeqnaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr yawkhav-aer dawqkhav ngaeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf hawkhaeq maqtsaq ni yurpyawv-eu hawkhaeq-anr nae haw-eu nga laer maeqnaeq-euq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu aer-eu-aq, aqyawfmaf jav-eu jeq khoer baqda nae maqgeuf nya-eu maqngeur. Maqngeur nar, yawqghaq yawq aqyawfmaf nuikhanr shir-eu noeqpoeq-eu jeq jav-eu mirnae sheuqghae nya-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu maqngeur-a laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur cantae-awr nae sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu aer-eu-aq, yawqhar yawqha toeqmaeq-awr, yawqhar yawqha khanqsaer javni janr-eu maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq khanqsaer dovlarni yamr-eu mae laer khawf maeqtaq-euq mae. Khoeruqtaf, Gawrliqtu Kalizaq armur ghaqkhaer Pawrluv-aq, geufnya mae, hageuf paq-aer ghae mae laer, ghaqkhaer Pawrluv-anr sanqbof yur-awr nae aqcawq nae bi kamq-anr nae yurlaf laer aernaeq gar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr daeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf Kalizaq maqpyeuf-a, ghaqkhaer Pawrluv maqngeur lawnmr-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae maeq-eu baqda mirnae aqyawfmaf Kalizaq geuflar-euq ma laer, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu jeq maqjav ni pyeuf-ir taq gar yamawr-eu mae. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu khoer-aq, nawmaf ma, ngar-aq Miqyaer nae zmq-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer bimawr dovlarni boftaq-euq sanqbof-aq nawmaf ma laer. Khoeruqtaf, ghaqkhaer Pawrluv Yeqlaqmir sanqbof, Erzeuqkir sanqbof lafkhoer anr-eu dawq yur-awr nae aqyawfmaf-anr maeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur jan-euq mirnae, aqyawfmaf-euq nuima terbyav-anr dawqma sarjax yawshuif bofdav taq-euq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yawmuiq mae laer bibof laf-eu laer maqya ghae-ar laer aernaeq-euq mae. Khoernar, deuvma 3 nyiq pav tiq pav-aq, dawqma sarjax yawoer hawr dawqma sarjax yawshuif ciqcaev taq-euq mae. Morseq-aq, Miqyaer-euq dawq yur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dzawrnaeq-eu hawr-eu dawqma sarjax yawshuif-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saflar Miqyaer-anr nae taf-eu jeq yur-awr nae Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bifnaeq-eu garkawv ciqcaev taq-euq mae. Morseq-aq, Sirnav gawqjawq-anr zanrdawq khofdawq 10dawq boftaq-euq sanqbof khoer yurlaf ler-awr nae zafkale ngae tiqjawr, myavpyawq yawshaef khanqsaer bya-eu lafkhoer zafkale-euq mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, yawshaef khanqsaer khoer cuiv-ir-awr nae byov-ir-euq mae. Teulof durni, zanrdawq khofdawq-aq, yawdui baw-awr nae arsaq saq-eu aryamq jav-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer za-eu yawshaef khanqsaer khoer-aq, cuiv-ir-eu maqngeur-eu myaqlar-awr nae, ngaeq-aer nar ngaeq-aer tiqpov arcuiv cuiv-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov dzaeqlar-eu mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawf-euq saflar nymq-mr khawfni, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr lavshuif naeq-awr, lavmuiq lavpar naeq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov larluf mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Heu-aq, aqcawq-anr yatsaf yadzawr naeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 4-anr nae 7-eu lafkhoer-aq, darkawq lafyaq teu-aq, maqngeur-eu gar dur-eu khawfni, yawmuiq yawjaq jeq, yawmuiq jeq aqjox dovlar la laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shirbyov-euq gar dur-eu khawf khoer-aq, Miqyaer nae ciqgor-eu khanqsaer-euq gar laer khawf sawr taq-euq tiqjeq pyeuf mae laer, Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov duidui lar-eu tiqjeq pyeuf mae laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, lafyaq teu-aq, aqjeq panmaeq naeqlaf-eu nga laer aernar, Miqyaer kakhof-eu jeq, Miqyaer iqbaxzaq-anr bibuq-ir-eu jeq toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Khoeruqtaf, lafyaq Miqyaer-euq shaevdzeuf, gaq-eu shaevdzeuf khoer panmaeq naeqlaf-euq mae. Khoeruqtaf, lafyaq teu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq Kalizaq yawdaef aqjox-aer yadaef la laer toeqmaeq panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bofnaeq-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawf lafyaq nae panmaeq naeqlaf-eu daefzir daefluf ma laer, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, shaqzanq-anr daq-eu lafkhoer, irshaq shaqshaq-aer yawdaef daefluf ma laer, Gawrliqtu Kalizaq armur-anr bofanr naeq-euq mae. Teumirnae, aqyawf yashaq yadaq mrluf-eu heu-aq, Gawrliqtu Kalizaq armur-euq gharduq ma laer, aqyawfmaf ghaqkhaer Pawrluv-anr maqhageuf-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq-anr maqhageuf-eu jeq pyeuf-a laer khawf toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq mawrdo Sanqpaq Yeqsur lof-aer shaqshaq-aer daqdaq-aer daef-eu teu-aq, aqdir Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav ghaqkhaer nga laer bimawr maqdzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu maqngeur-a lor laer toeqmaeq taq-euq mae. Khoernar, 2 Gawrliqtu deuvma 8-anr nae 9-eu lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr Kalizaq nuijer jer-awr nae bif-awr damq-eu garkawv bofanr naeq-euq mae. Nuimuiq muiq-awr nuijer jer-awr nae bif-awr damq heujeq ngaertaq-euq nga laer aernoeq naeq-eu jeq khawf pyeuf-eu mae. Heungae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr maef-awr shuf-eu jeq keuvle taq-euq mirnae, Kalizaq deuq khawf maef-awr shuf-eu gar, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu nuijeq-eu tsawrjeuq Kalizaq deuq aqyawfmaf bif-awr damq-eu lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Yurdav Kalizaq armur-anr ghawqmyani cawba-eu garkawv Gawrliqtu Kalizaq armur aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heungae keuvni Gawrliqtu Kalizaq armur-aq, bif-awr damq-eu gar heu maqya mr-eu siq mirnae, heungae keuvni Gawrliqtu Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr maef-awr shuf-eu Kalizaq deuq-anr maqya cawba dan-aq siq. Tiqjeq lawnmr-aq, ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer nuima maqsar-eu mirnae laer khawf aernya-eu mae. Teumirnae, Gawrliqtu Kalizaq armur-anr ghaq bif-eu gharduq, 2 Gawrliqtu deuvma 8-anr nae 9-anr keuvni bif-awr damq-eu garkawv bofnaeq-euq mae. Bif-awr damq-eu garkawv heu-aq, pyurshuir garkawv-anr taef-aer tafler-eu maqngeur-a. Aqdir aqmar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-awr nae daefcaw-eu gar tafler-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-euq, Nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr siqnya luf-eu mae. Aqyawf smrmuiq muiq-eu khawf, nawmaf-euq gharduq irshaq pyeufle-euq mae. Aqyawf irshaq shaqle-euq baqdanae nawmaf smrmuiq muiqlar-euq mae laer bofnaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-awr muiq-awr sanr-eu jaqlaq khanqsaer byan-eu khawf, darkawq lafyaq khoertav aqyawf-euq daefzir lawrdan le-euq mae, shirdan le-euq mae, irshaqzaq zaqkhav pyeufle-euq mae. Khoer-aq, iqbaxzaq deuq tsawrshawr bipyeuf lar-awr, irshaqzaq deuq smrmuiq bimuiq lar-eu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae smrmuiq bimuiq larni, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Kalizaq geuf-eu aer-eu-aq, garkawv heukawv nuima lafkhoer keuvni bi ga noeq ghae-awr janduq-eu tsaq mae laer toeqmaeq taq-euq mae. Guiqlanq dawq garkawv heu yawmuiq paq-aer ghovshaw-euq nar, daefzir aqcawq-eu gharduq lawrnaeq peuq-awr jav-eu jeq aqcawq-anr bifnya damqnya guiqlanq pyeufnya dzaeqlar mae laer khawf maeqnaeq laf-euq mae. Khoernar, 2 Gawrliqtu deuvma 10-anr nae 13-anr keuvni-aq, Gawrliqtu Kalizaq armur naeq-aer maqtsaq maqdzoerler-eu noeq-eu maqtsaq-eu maqdur-eu jeq garkawv-anr aqyawf bofanr taq-euq mae. Aqjox nga laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv huiqdui gordui dui-eu nya duidui-eu ghaqkhaer khoerdeuq laer aer-aer, Gawrliqtu Kalizaq armur deuq-anr maeqnaeq ghaq bifnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Gawrliqtu Kalizaq armur deuq ghaqkhaer Pawrluv-anr hawteq-awr nae ghaqkhaer nuideuq-anr ciqpoeq ciqgor naeq-eu gar ghaqkhaer Pawrluv maeqnaeq-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf ciqcaev mawf nar, ghaqkhaer Pawrluv khawf, haeq, ngar khawf ngaq-euq garkawv jamawr naeq ma mar-iq laer aqyawf-euq garkawv janaeq-euq mae. Aqyawfmaf yaerbof yawmuiq paq-aer siqnya la laq? Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, Paqliqsaer pyeuf-awr nae, Paqliqsaer deuq-aq, yaerbof purlan purlan-aer yanoeq taq-euq mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv siqnya la laq? Ghaqkhaer Pawrluv-aq, ghofdaef lar-euq Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr mawrle-euq lafkhoer khawf yamawr-euq mae. Khoeruqtaf, ghaqkhaer Pawrluv-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq daefzir lawrnaeq-awr nae, shaqshaq zanqzanq-aer mirtsaq naqliq geufluf-eu mae. Gawrliqtu Kalizaq armur huiq-awr manr-eu ghaqkhaer deuq laer kur-eu khoerdeuq-aq, aqyawfmaf Gawrliqtu Kalizaq armur-anr pyur ghawqmyani shar-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqyawfmaf-anr pyur maqshar haw-aq. Khoeruqtaf, aqyawf daefnya jawrnya ni aqyawf saqpar saeqghawv gufguf-aer Miqyaer-euq gar mrluf-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Heu-aq, aqyawf khanqsaer jaev-eu maqngeur. Aqyawf heulof mrnya-eu jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mrnya-eu ma laer, aqyawf-aq, aqyawf mawrdo ghaq baq ngae, Miqyaer-euq ghaq huiq-awr ghaqkhav-eu mae laer bofanr naeq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf ghaq baq-eu khawf maqshaf dawr laer aer-eu mae. Aqyawf ghaq baq ngae, Miqyaer-euq ghaq huiq mae laer 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Sanqpaq Yeqsur nae ghaqkhaer Pawrluv-anr heulof aernaeq, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr-anr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. Khoernar, 2 Gawrliqtu deuvma 13 lafkhoer arsaq saqlar gar ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu Kalizaq armur-anr aernoeq-eu jeq bofanr taq-euq mae. Gawrliqtu Kalizaq armur ghaqkhaer Pawrluv-anr hawteq-awr nae, mirtsaqzaq lof-aer yawhuiq yawmanr deuq-anr taef-aer noeqpoeq-eu khoer-aq, aqdir aqmar guiqlanq dawq nuima lafkhoer maqga nuiv-ir-eu ngaqsiq laer mawrlar nga laer toeqmaeq taq-euq mae. Aqyawfmaf-euq daefzir aqdir aqmar maqdaef pov maqdaef par, Miqyaer-euq dzoeqdzaq lafkhoer maqjawr ngasiq laer aernoeq naeq-euq mae. Daefpov daefpar-awq, noeqpov noeqpar-awq laer ghaq bif-euq mae. 2 Gawrliqtu sanqbof heu-aq, Pawrluv-euq daefzir hawr-eu darkawq lafyaq teu maqngeur-eu gar dur-eu khawf ngeur-eu jeq-anr tsaq-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu sanqbof mae. Aqdui noeqpoeq noeqmuiq-eu heu aqjeq-anr noeqpoeq noeqmuiq luf le, mirtsaqzaq lof-aer laq? Sanqbof dzawrgor-eu gar smrmuiq smrbaw-anr ghaqkhav-eu gar noeqpoeq-eu le laq? Aerkhawf, Miqyaer-aq, nuinanq nuiyu anr gar ghaq baq-eu gar gaq-eu jeq-anr Miqyaer noeqpoeq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar ma laer aertaq-euq mae. Aqjox-aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr shaqzanq daq gar nae Yeqsur ghofdaef lar-euq khoer mawrlar-euq mae. Lafyaq teu-euq baqdanae yawshawr saflar tsawrhaqzaq naeq-aer jawrle-awr nae lafkhoer nae lafnyir keuvni daefzir par-eu garkawv toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae maqngeur gar dur-eu darkawq lafyaq-eu baoq 2 Gawrliqtu sanqbof aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mae.